Kāpā he tangi huene e kore e mutu. Tēnā ko tā te tangata, ka mutu. Ko te pou hāpai inā tika a te kirimanu a Nelson Mandela, tērā kua haere ki tua o te ārai i tōna kāina i Johannesburg. Ākuanei ka tirohia nā taonga tuku mai te tangata e kī ana ko Madiba. Engari tuatahi, anei rā kōrero a Perehītini Jacob Zuma i te wā i rāngono ai te ao, kua nū te reo o te taniwha hikuroa. Our beloved Nelson Rolihlahla Mandela, the founding president of our democratic nation, has departed. He passed on peacefully in the company of his family around 2050 on the 5th of December 2013. He is now resting. He is now at peace. Our nation has lost its greatest son. Our people have lost a father. Although we knew that this day would come, nothing can diminish our sense of a profound and enduring loss. His tireless struggle for freedom and him the respect of the world. His humility, his compassion, and his humanity and him their love. E 95 nā tau a Nelson Mandela ka mate nei. Engari i noho mauhere ia ki te moutere o Robben mō te nuinga o ōna tau pakeke. Nā tōna whakawāteatanga i te tau 90, ka whakawātea Ka whakawāteahia anō hoki ko tōna iwi. 94 te pakeke o Nelson Mandela, ahakoa i ara mai nā poke kaikiri o tōna tūrangawaewae o Āwherika ki te Tonga. E kore anō a ia mō te hoki mai i te mate kua tata nei te 2 tau e poke ana i a ia, te mate pūkahukahu. I roto i nā marama kua pahure he maha tonu nā wā i noho tūroro ai ia ki te hōhipera. He mate kāhore i kore i tīmata mai i roto i te noho mauhere ki te moutere o Robben. Ahakoa nā karakia me nā whakamoemiti o tōna iwi kia piki ake anō tōna ora, i reira anō te mōhio e kore pea e taea te karo i te ringa tohu o Aitua i tēnei wā. Kotahi noa te whakapā waewae a Nelson Mandela ki Aotearoa, i raro i te karangatanga hui a nā māngai here ki Ingarangi i te tau 1995. We too shall try our best to act in solidarity with you as you strive to solve your own problems, to respect and protect the rights of the indigenous people of this beautiful country. I tērā tau anō hoki ka pōhiritia a Nelson Mandela ki te marae o Tūrangawaewae i raro i te karanga a Te Arikinui Te Atairangikaahu. I te tau 1970 ka tīmata nā whakatutū puehu i runga i nā huarahi o te wā kāinga, ki te whakahē i te āhua noho whakamomotu iwi o te Kāwana o Āwherika ki te Tonga. He 7 tau whai muri ake ka waituhia e Aotearoa te Kawenata Gleneagles, Ki te aukati i nā mahi tākaro katoa i waenga i nā whenua e tau mai ana i raro i te maru o Kuini Wikitōria me Āwherika ki te Tonga. Engari kāhore te Kāwana o Nahinara me tōna Pirimia o taua wā a Robert Muldoon i tuohu ki tērā. Ka totohe me haramai tonu te tīma whutupōro o Āwherika ki te Tonga ki konei. Tutū ana te puehu me te tauwehewehe o te iwi, Māori mai, Pākehā mai, mō te tika, mō te hē rānei o tēnei tū whakahīhī a te Kāwana o Nahinara. Our policy on sport as distinct from sporting contact with South Africa is no interference in sport. He 27 tau a Nelson Mandela i roto i te whare herehere. He mahi tāmi i ana whakahē ki ngā mahi kaikiri a te Kāwana ki tōna iwi. Mai te whare herehere ka ara ake hei tuahangata mō tōnga iwi. I te tau 1916 ka puta te whakapahā mai te Rōpū Nahinara. mō tō rātou hē ki te tautoko kia tatū mai te tīma whutupōro o Āwherika ki te Tonga ki konei. The tour, Mister President, was a mistake. I eke a Nelson Mandela hei perehitini mō Āwherika ki te Tonga. Tae atu ki te tau 1999, ka tuku iho a ia mai nā mahi ā-iwi. Tini Molyneux, Te Karere. Tūturu, he tangihana kāre anō tōna rahi kia kitea i Āwherika ki te Tonga e haere ake nei. 12 rā te roa o te tangihanga, heoi kāre anō te okiokinga whakamutunga o Nelson Mandela kia whakatauhia noa. Ā, kai te rere petapeta nā poroporoaki ki a Koro Nelson mai nā rangatira o te ao Māori. Nā, ko Nelson Mandela te whakatīnanatanga o te whawhai a nā iwi taketake mō rātou whenua, oranga anō hoki. Tēnā koe e te Matua mō tōu aroha me tōu renga ārahi, tūturu ināianei, kua tino herekore koe.